Cek. Shalom. Dihamu amanami dot inanami. Nama dohoti pertangyangat tadi baronginon narotu bagas nituhata. Suak songoni nang amanami nanami ruas nihuriata. Nadoho medohoti pertangyangat tadi baronginon. Tabasada maruhata. Tabukama pertangyangat tadi baronginon. Marede mahita sebukude nomor 592 ayat sada dohot 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma di Jehovah edenai baru, ay nunga di pabahin ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuaon na, nunga di papatar ibana hati goranna diadopan ni akka si pelebegu. Nunga di tupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami. Nama dok mauliate do hami tuho. Ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean. Marhite-hite hamamatemi. Ala disodangi ho tanoman nami. Asa marpakirimun na mangolu hami, ala ni haheheomi. Dak pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian ha holomon tuhati uron, sian hamatean tuhangoluan, atong pargogoy mahami mamuji, dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangolu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Tabuji tuhata marede hita sebukede nomor 174 ayat sada dohot tulu.
Rob doperasiati di hasapuran rea ipehamu parosai sayo loma porsea aide bata majo sonangan situtu hamu di jauh debatamu pardosa di dok rohan nasotama bedo dan pola ani dosa upan nasudat bongo ainung asai dodo sami digarar Tuhan Yesus nang sai dodo sami. Epistel di pertanyaan di Bornginon, di mana tersurat di Psalmen 150, mamukasan ayat sada sahat rodionom. Psalmen 150, ayat sada sahat tuanom. Tajahama marsikat soring. Soso memuji debata. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadiau nai. Puji hamuma ibana dihajak kajang ni hagogo nai. Puji hamuma ibana merdongan suara ni sarune. Puji hamuma ibana merdongan arbab dohot sordam. Puji hamuma ibana merdongan ogung panggora. Puji hamuma ibana merdongan ogung panonggahe. Ido sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tabuji tu hatta maredehita sabuk pede nomor 250 sada ayat sada dohot opat. Semangato parbueni hau hangoluani dan jadi daon nahamagoan nang hamatean paduaoni aide rohana mapan lakana totong tiur mapan lakana totong tiur bainaku idona marmani bansoi pas
tabigi kur parupuan. Taulakon mangedehon buku de nomor 250 sada ayat 4 sa ayat 25 sada ayat 4.
Irona mani bansoi pasahato kude basahaku tutangani sude namonani sairo sahana muse alona patuduhona domusuki patuduhona domusuki. Ale Jehovah na usobahami di bagasa Jesus. Jaloma pamujion nami, marhite ende do tangyang, may pilihan tau sangap di kuarmu na badieng. Jala pasu-pasu mahami kanup na pumuno ay marhite hatam, atok pakulingi mahami, ay nung ngaradi hami tumangihok katam, di bagasa Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Dihamu sudah ruas ni hurian itu hatta, na payutihut pertangyangan di bagas, do kita na pungu di bagas agaricaon, sahak matabi sian hami sudah na marhubas tu hita, horas mari hita. Hata ni debata, turpuk jamita di pertangyangan ta berunginon, ima siapang ukapos 15, ayat sada sahat ayat 4, songono mahatana takas mata payutihut. Edenya kanamonang, dungi huida ma di banua gijang tadana ansing, nabalga jala halongangan, adong mapitu suru-suruan naupeo pitu hapersuhon na perpudi, ay di bagasan nido marujung rimas ni debata. Jadi huida ma laut sada, songo sorminan na marsaur api, na jongjong do di topi laut sorminani, aka naung monang maralohon binatangi, nak taringot tugo baranda, dohot bilangan di kuarna, ditiup do aka hasapi ni debata. Jadi di dehon nasida ma edde ni si Musa na poso ni debata, doho edde ni biru-birui, akanin nama, nabalga jala halongangan do akka ulaumu ali Tuhan debata sigonggom saluhutna natigor jala nasitong do akka dalammu ali raja ni akka bangso tungi sema naso makabiariho ali Tuhan dohot pasangapon guarmu ay sasadahodo na batia ay naroma saluhut bangso marsobat tujulom ay nunga gabi patar aka panguhummu natigori ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hatta lah hinaholongan di bagasa Jesus Kristus. Bolo malua jol masih sada permaraan. Manang monang di sada paraloan. Somalna ekspresi sian namonang do nama luas ya permarani ima marsurak. Tersongon Indonesia nung diproklamirkan kemerdekaan na nuk songon ima ninna sejarah 350 tahun hona jajah di sude luat Indonesia sude do manuarahon marsorak merdeka, merdeka, merdeka. Tetapi ekspresi dari sukacita ini bisa saja dengan sorak-sorai, alai boido marhite na marende, boido marhite na marhajingjang, boido marhite na manortorlia. Ima ekspresi pabuahon las niroha nung malua sian hamawolon, nung malua jalamonang naksian paraloan. Songonima las niroha niya kanamonangi, nung malua na sida, sian parhatubano dosa dohot hamatean, mamulus paraloan di portibi, sahat tu harajaon ni debata di turpuk taon. Jala dido dison, di topi ni sada laut na songo sorminan, na marnala-nala api di bagasanna.
Aha hamonangan nasida nung ditaluhon nasida ima sibolisi bolo didok dison di turpuk taon di ayat 2 akanong monang maralohon binatangi naktaringot tuko baranda dohot bilangan ni gowarna. Maka yang bernyanyi dalam perikop bacaan kita ini adalah para pemenang iman. So nerok ni buka detai namonangi do muse mangaton perwini hau hangoluani. Ahai do edenasida edenesi Musa do edeni anak ni biru-birui. Ahado isi ni edenesi Musai ima lahu pajojor hon hina belgani wazo ni debata manangan-nangan nasida ruar siam Misir sahat lahu menyeberang laut Teberau lau pasahaton namuse tu Kanaan. Dan itu kemudian simbol dunia dan simbol Yerusalem yang baru ima Kanaan Sion na maralama sere na jojo dia dehon dia kakur. Di hagugun ni debata Allah membuat bangsa Israel siam Misir tu Kanaan takas disi di palua na sida siya perhatau banu Misir gabe bangsa na merdeka bangsa na uksaha tu hasonangan ima tutano na gok susu dot situat niloba. Sian naso ditagam nasida beboy maralo nasida tu farao do sude paranganna alai tikup do sude dalu do sude manongnong do sude aka parangan ni parawi surdaduna do sude kasih jata nabi nuan nasida manongnong di lauti. Lasuak songolima muse anak di biru-birui nungga ditaluhobe binatang na belgai do simbol na onomi nang akagobaran na alani marulupulok maka na porsyay. Atok sonari ahama si dohonot tajala si renukonot tamarhite siya turpuk taon. Na parjolo sa halya kamang do tamuinak sayta paralohom ma ima ulaw na denggani sayta perbueho perbueh na denggan nakpe si pata hira-hira na neng moga pita law mangulak ka na denggan. Ayo lo madili hita kan? Alanyaha say hira nung gajang umuri aka najukat toho no wangi narohado. So binoto pandita nami burju-burju hami japek-japek umur rami na. Ape bolo binere nga kaparjahadi gajang-gajang umur naninna. Bukan soal panjang umur, alai marhasonangan do toho nasida. Buado marhusari do ate-atena mangulahon akan najati. Bu bak go tarotok na ganuk borngit. Adong do lagu si hete-heton niya nga palapas do hodon ni direfleksi. Eden si kolamingu na jolo tiki metami si bolisi mo botang-botangin na. Itu sebuah refleksi seolah-olah lebih sejahtera penjahat di dunia. Dan pemazmur juga mengatakan itu. Tetapi pemazmur mengatakan, jangan iri melihat jalannya orang fasik. Karena apa? Pada akhirnya Tuhan akan menghukum. Imanan tabereng dison, dungi huida madiban wagi jaktad dana asing, nabal gajalah halongangan. Adong mapitu suru-suruan, nau peo pitu hapor suhon na perpudi. Pitu hapor suhon na perpudi, jala bolo tajaha on muse di bidu sa plonom, di pajojor ma, aha di sawan na perjolo, di sawan na paduahon, satu sawan na papituhon. Pada akhirnya, Allah menghakimi dengan adil. Dan sesungguhnya, begitu kita melakukan dosa, saat itu juga Allah sebetulnya sudah menghakimi. Ulangi, nahirana so, taparduli hodo. Anya tadui, saya manggora do anggo panggoran itoldi. Holang margabus piba ito sosonang do modong. Dakku boto, bolo ngadok sakitaw sonang modong mana bolo margabus. Ngariko joy pareson. Gudang-gudak kau martangnya. Anggoy ko kuhatidak ko do margabus sa sonari segelisah do pia. Bolo dang mabiyari maradang malubo berohana tarotok na manako nong mate dui. Nakpe mangului bana. Na alani na perjolo, unang marnalo jahita mangulahon akan alinggan alaniyaha. Ay patigoron ni debatado uhumna tuhita.
Di naro anak na napadua halihon, imana joti tabigi di hata di dok parousia, kedatangan Kristus yang kedua kali. Yang berikut di sini kita melihat bahwa segala sesuatu ada waktunya ninna di perjamita tulu. Badai pasti berlalu, ninna di hatana asing. Alani hape, tang fokus iba di penderitaanoon, alay dopak padangi mahupus-pus lakaku. Hutudal humana di pudiku, huyahin na di jolo, dopak padangi mah, upus-pus lakaku. Jo hita konsentrasi hola tu penderitaan. Awak kamanami do inanami. Bolo tartusuk, tarugit pak niba, manang pakku. Bolo saya tu silau roha, tabba dua cikna. Alay buasa bula adong binege mare dede, gabihira na lupa, nasiti. Tarsongoli mana kita na manguluon, saleleng di portibion, una kolak kinadangol ni portibion na tabereng, alay ahado si berengota. Visi, manatap tuzolo, upah hamonangan nasian Kristus Jesus. At tarsongol na tutua na mangomba isarani, aha magugun na sida. So, ninukku mapardaging na do, alay na sa belgan ni garejo hauma, ang usonari nga gabi masin ni di huta, jetor guarra, anong dolak tong guarra di ba? Sesadai mana do mangula. Muasa margugoy bana, dagtu bola ni haumau di bereng imana, alay tutopi sarjana do bereng imana, naikut do sarjana saya dagil leki, naikut do sarjana nina, nggak bisa selesai. Maka demikian dalam hidup kita sekarang, kita jangan fokus kepada penderitaan, tapi fokus akan mahkota yang sudah disediakan Tuhan bagi kita, maka kita akan kuat berlari begitu rupa. Nah, sota sigati do nai ngakamang do taminang, taku bot holangau na marukil. Tinapa toho hurun dok menakan natutui si sakui sahid nabi du kita. Kita masing-masing punya pergumulan mungkin dengan anak, kita mungkin masing-masing punya pergumulan dengan keluarga besar akan namaraha marangi. Kita mungkin masing-masing punya pergumulan besar. Ima taringot tu nomor parumai dua kala nasi. Namar simatua. Adong do muse paru kilot tara di nasaopu, adong do paru kilota di karejo dua kala nasi. Masing-masing alay. Bolo fokus tu sihita, gabi madili mahita, sa itarajumi diritama na dumangol siya sa luhut. Hapeda. Atong dia do, talojong lupa upah hamunangani. Nah, isi puji-pujian itu hanya satu, holalao pasangap debata, sayunang madong mga ito sangap tu dirinya. Ayasa adong aka persoalan, na saya nang ikonutibo di ibasian halak. Di situ ada orang meninggikan diri, disitulah terjadi polemik dan pertikaian. Tetapi di mana orang saling merendahkan diri, disitulah damai sejahtera terjadi. Bolo marhamlet na tabuan, masih patuturu rohana dui. Na tabuan hata di bawah lau mangaririt. Pitu jugyaku, papitu aharo tahirok, ama? Pitu lilikku, pawalu jugyaku. Tung nauli do lipiku murunya raja nami alaulo ho gabe parumahin ni dahina. Ito rodo itu ani mana pe? Au do pe lebih taruli marutukia 20 tua itu torina happy habis sisiloni. Nah, sangat indah, sangat romantis ketika mereka saling mendahulukan untuk memuji-muji masih pasangan. Jalabuido gabi sudi indah, mabesurak pion, dingotodo hita na hudul diturunnya tajawi. Debata pe sahirana lomo rohana di parsauratai, ay dikirim do musik, ima akarong iti seperti musik sorgawi suara nyamuk itu di mana. Coba kita lihat, yang sulit juga diubah menjadi hal yang indah ketika kita saling memuliakan. Dan angin itu sangat sepoi-sepoi ninda. Habe dison, along dulu bunyi pinahan, ipu dinda tajawi. Dan sepertinya malaikat surga juga menabur bunga yang indah dengan aromanya yang luar biasa. Ini mana mabesura. Alay nung jadi, olo do gabi masih pauruan ate. Tahen na nasib miodo, lu iba-iba na ito rin na ba? Ito reaktif, lumusay na tayo, ahero, ulak ko jo, ahero ko ko na. Na nasib mo rin yan, ulo iba, tuhoin na, ulak ko jo. Sa itadaho dirim, namano po ito, nuay nga general nuay na to. Happy general nuay, nuay.
Along do dokter hinan, adong on, ito riba juru akan do jago do sudah do komantan nai. Hape dak sadar, tung jenderal pemantan nai, anggo pemenang, nong jadi do. Nah, ima tabona bolo masih paturu roh jala hola debata di pasangap ikon mardame sonang. Nakpe ikan kepala batu ikan na song rasa rendang doi bolo masih pasangap-sangapan. Atong asa sahat kita habe tu surgo sadaro dalanda. Apar jolo unang olo hita so di perdalanata unang mate di halongonani hita supaya kita jangan meninggal di padang gurun. Kita harus sampai menyeberang laut teberau. Dan berikutnya kita harus senantiasa memuji-muji Tuhan. Unang masuk kita tuson ima laut nahira sorminan na marisi api. Saya tadok maon ima api naroko inda manajolo tikidat dana hiba supaya kita jangan masuk neraka tetapi masuk paradis, masuk surga. Saya tapar sirangku tomba, saya talujung ba ima hapor syauta. Murjuma ho rasi rasa mate, dungilenok kumatoho tupal hanguluan ninda tuhata. Amin martang yang mahita. Mau lihat ya Jehovah, Allah di perbagado di hodoh di hami tupal hanguluan, tupal hamonangan, imangolu nasorasuda. Atau do pahi mahupus-pus sami lakanami. Nakpe komarukil hami mga dopi ragam minamasa nanga kahamolon di portibion. Asaboy huida hami nakpe ragam do hamolon alay unggodang do aka asini roham payutihud ngulunami. Gabi boy hami le Tuhan maredede di ngulu si sonari markantate. Alay lobi mamuse edenami duksahat kami tu hamonangani. Asahata pabayanan do sudah glumit ni ngulu nami. Gabede puji-pujian nauli no ni dio. Atok pasikop mabuhali daging do todi di hami sudah ruas naung hinokop. Asahu parhasya kami saluhut pasu-pasui mangula akau lau nadenggan. Leo si pangano sinumon pasu-pasu akau laon nang usaha na meragam ruas ni huriam. Jala leo di hami partikian lau mapersaulihon aka pasu-pasui. Asaboy marlas ni roha hami di ngulu nami. Ali Jehovah dia karuas ni huriam na suboy rapdot tami partangyangan. Nadong di bagas, na adong di dalan, nang na di perkarejuan nebedo penuaing, saluhu manasida ramoti jala pasu-pasu. Mauliate madiasi ni roham, na mga ramoti doho pahisarhon, pamatang ni anak ni huriam, yanak kon yaman namin si Tua Sidabalok, ima Daniel Sidabalok, dot Yohanes Sidabalok. Atong diudut ni nguluna pe, saya ramoti madaging dotodina, padao masahit doho mara, alay patongom ma aka silas ni roha. Yan akon nami pe Daniel Siregar, say tumibu mahisari bana, asa mulak tu parkarejuan dot ngulu si ganupari. Songoni masudia ka na marsahit na sohagwara kami Tuhan nami, tuko mamadaoni, jala pahisar honi saluhut na, asa marulupulup to dina mamuji pasangap guarmi. Hurianami, rap doho sudia ka parhobas nang ruas na, doho aka program na dong di bagasan na, tuho mahupasahat kami, asa patawom mo hami mangaraduti sa luhut nai, di parsauran nami, lau pasangapon guarmu na badiyay. Mauliate madihole Tuhan nami, nang bang sudut negara namion hupasahat kami, asa uluhonom mo di bagasa kasitongan, marhite na marguguyhon aparatur ni negara nami na niuluhon ni Presiden nami Jokowi. Pinuji magwar mali Tuhan nami, jala pasiko mapangiduan nami on, na husobahok kami tuho, hola di bagasa Kristus Jesus Tuhan siyoko pami. Amen. Marede hita, siya bukede nomor 523 ayat 1-2. Aliga do tarbahena, tu surgoi, asahui dari situ haki, di surgoi,
surgoi la dona por subsiayo dison sonang di surgo tonumikino alani isai malulu doa tu surgoi Sai guru di lomo mi mawon mi andison bubut najat baik ias rohakon di tanon holong rohaku di Yesus totong nang hahangi di portibio sai namanagam dorohanino di harorom tutanon. Tabasada marohata martang yang mahita. Ali di bata Jehuba nahu tadahami di bagasan guarnenakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate ma di pasahat rohanami toho ali di bata. Allahu pakilaloh kami doa si doh tolong ni roham. Nama borhati hami siat tonga-tonga ni jabu nami be. Mandapoton bagas joromon. Imana lo mamuji pasangapon guar munabadie, marhite ede nang tangyang nami. Lubo mime ali Tuhan dinong marsawar hamidot hatam na pinatolhas ni naposomi. Pauraton may itu bagasan rohana mali Tuhan. Asa tok kami mamuji pasangapoko sa hatu ujong ni ngulu nami. Asa tok kami di bagasan haporsyaon na mangulu tuho, lau mangulahon akasyulon nami di Portebion. Tuhan nami jala di bata nami, nungatuk takas hatami hubegi hamel Tuhan, atong ale Tuhan, loas mahatami mangulu di bagasan rohan nami, asa gabe magabe tuntunan di hamel Tuhan, lau madalani ngulu nami na pinasahat murve di tonga-tonga ni Portibion. Ali di bata Jehovah marite Jesus Kristus Tuhan nami, lehon madihami nang akahipason ale Tuhan nasyakoi, alatakas suboto hamel Tuhan sipata lomos dohami meragam akahamolon nahubulus sami ganup mersada-sada ale Tuhan ale patau mahamel Tuhan lau makamona konis saluhutna asa totong gawe porsia hami diho ale Tuhan tuaka ari-ari na mangihot pe Tuhan nami jala di bata nami meragam do nahubulus sami hamaolon ale Tuhan isarana kopit sapulusia na totong Tuhan manggrogoti akan masa di Portibion. Lomos dohami Tuhan ale Tuhan. Alai marhite hite ho ale Tuhan. Marhite todimi na manggorgori rohanami. Asabui hami monang lau mangalui salhuna ale Tuhan sahatu ujungna. Atau koma hupuji hami ale Tuhan olat nyon rodi saleleng nilelengna. Tuhan nami jala debata nami. Nang dia kadongan nami Tuhan. Dia kaari-ari naneng roh. Asa borhati na si Tuhan, asa buwe rap dohot tami di hari Rabu neng roale Tuhan, lama muji pasangapon guarmu nabadiay. Nang dia kodongan nami akan namar sahid di tonga-tonga ni jabu nang di rumah sakit ale Tuhan, tuho mau vasat tami, atakas do bota hami hola kodo padaoni na sumurong ale Tuhan. Las dorohan nami molodung roho majama nasida, marite-hite tanganmu nabadiay ale Tuhan, asa hisar aka pamatang nasida. Tanggal sahid sian akapa matang nasia le Tuhan. Asa tu margada-gada las ni rohan nami lama muji pasangapon ko ale Tuhan. Tuhan nami jala di bata nami. Satokin na ujungan nami ma pamujion nami di oleh Tuhan. Hala yang gohatam tung soma rujung desa di ujung ni ngulu nami ale Tuhan. Di nomor dumu sirap pehami saninganon ale Tuhan. Tuhomo pasatami. Jala tuhomo panggogo pami ngulu nami ale Tuhan.
Pataru hami ganup mersada-sada dutongan ni jabu nami be di bagasan hahi pasom na syakoi. Asa padungo hami musi di manugut diari nabla gugu hami diberngono oleh Tuhan. Di bagasan hahi pason dot las ni roha jala guarmu ma namar mulia di ngolu nami. Asima roham di oleh Tuhan dia kadusaha hurangan nami. Mangidu hami tuho oleh Tuhan atakas suboto hami ubal gado asini roham siar rimasmu. Naroma hami tu asini rohami oleh Tuhan. Lau pasahatot salhukna aka naborat dingulu nami oleh Tuhan nang dia kadusan nami asa sisa me Tuhan asa gabe talupa me majalo asido tolong noroham nanaing si pasahaton begitu Tuhami atau ngale Tuhan jalo matang yang namion nahu pasatami holan banga sahon gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami tuho amin. Maredhita sa bukede nomor 530 sia ayat sada dohut udutna laos di soma tapapungu piliata. Sai hutagam do Tuhanku, sai masih hol rohaki di haroni Tuhanku, songon mani roknai, sai mardongan olopolo, huria managamo. Maranatha roh Tuhan, amin sai tibu maro. Las ni rohanang amalan, domanggo hirohaki, dung binenge soarana. Binaro Tuhan tai, sai mardongan olopolo, huriam managamho, Maranatha roh Tuhan, amin sai tibu maro. Sai rade ale todiku agam pajowonai sai tulangi tan manomu oh di Yesus Tuhani sai mardongan olopolo huria managamho Maranatha roh Tuhan amin sai tibu maro. Bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gicang. Odo hararuan ni saluhut sulilon na dengkan dot nasaw libasa na maliutus. Upasahat tami masinelom mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabiwap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaw parhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam duho di portibio. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad hami godang nesililom mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rampi tamangido di tangiang hatopatay. Aliyama nami na di banwa gijang. Saya pinarbadia magwarmo. Saya ro maharacaon. Saya saut malomani roham di banwa tongaon. Songon na di banwa gijang. Leong matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togyo tu pangucunan. Palua mahami sian pangako. Ewadona pun haracaon. Dohut tagukuon. Rodia sangapon seliling nililing na. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Do tolong ni rohani di bata mata.
dohot parsauran to di perbadia ma, bangaramu tiduk mamasu-masu hamuro di seliling-liling na. Amin. Amen. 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 Amin. Oras madihita salu na tuhat tama naman dungan hita.